On Media Records. It's a me. Hey, man, is again. How is a meeting? Can is a cozy makala zaboza gomande mango vesera. Chifukwa bena umagamba zintu zoti sungate kuzipanga olokuyesera. Koma ugamani na miza usamaye sengati ineyo sindi maziwata. Chilungamo chimakuvuta kapena tiziti makupangisa ndiziwanda. Koma vomereza chomwe uli ine ndinakukonda mene ulilimo. Kundinamizako chisakale chisimo ndanisaziwa kuti kunama ndi chimo. Ukamandinamiza ndi maziwa nimangokuyankhira manyazi ine. Koma siku lina ndizakutopera ndizakumasula ndizakuuzamo. Ukamandinamiza ndi maziwa nimangokuyankhira manyazi ine. Koma siku lina ndizakutopera ndizakumasula ndizakuuzamo. Uzinena chilungamo baby, uzinena chilungamo baby, uzinena chilungamo. Utamanena chilungamo sikuti ndingakwiye kapena kukusika. Njira zondisangalasira ndi zambiri koma usasankheyo tisingathe kudusika. Manifesto akumakuchulukira ndiye ndangofuna kukuunikira kuti chilungamo chizikufupikira. Kuzichepesa ndiko kumafunikira. Kumavomereza chomwe uli ine ndinakukonda mene ulilimo. Kundinamizako chisakale chisimo ndanisaziwa kuti kunama ndi chimo. Ukamandinamiza ndi maziwa nimangokuyankhira manyazi ine. Koma siku lina ndizakutopera ndizakumasula ndizakuuzamo. Ukamandinamiza ndi maziwa nimangokuyankhira manyazi ine. Koma siku lina ndizakutopera ndizakumasula ndizakuuzamo. Uzinena chilungamo baby, uzinena chilungamo baby, uzinena chilungamo baby. Ukamandinamiza ndi maziwa nimangokuyankhira manyazi ine. Koma siku lina ndizakutopera ndizakumasula ndizakuuzamo. Ukamandinamiza ndi maziwa nimangokuyankhira manyazi ine. Koma siku lina ndizakutopera ndizakumasula ndizakuuzamo. Uzinena chilungamo baby.